tears from. Oke guys, saya akan membagikan link sound effect yang sering digunakan di YouTube. Sebelum ke videonya, tonton intro dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, pada kesempatan hari ini saya akan membagikan link efek sound atau sound effect yang sering digunakan di YouTube. Oke guys, langsung saja ke videonya. Hey! Hey! Oh no! Oh no! Sebenarnya masih banyak lagi sound effect yang belum saya download guys. Cuma saya download 9 saja guys. Yang mau download saya sediakan di kolom deskripsi. Sekian videonya guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa subscribe, like, share, dan komen guys. Bagikan ke media sosial kalian guys.